Sutro ciu jeni vo die vies vitanta dio. Kai hodi al nokte mi volas prezenti al vi du cina in kulturajoin. Kai mi diras cina in kulturajoin pro tio ke ili ne ekzistas en la aŭstralia kulturo. Kai mi volas prezenti ilin pro du kialoj. La unua estas ke mia bona kamerao ankoraŭ estas fekita, ĝi estas en alia ĉambro por ne ĝeni min. Kai jaude mi aĉetos novan kameraon aŭ riparos la mian, mi ne scias, mi faros ion, mi devas fari ion, mi tre malŝatas mian poŝtelefonon. Kaj la dua kialo estas pro tio, ke mia edzino estas en la alia ĉambro ĉe la tablo kun ties amikinoj. Ili decidis, ke ili volas vespere manĝi ĉi tie. Kial vi volas fari tion en la domo de Ivo Dia? Eble pro mia dieco. Kaj verŝajne nun ili simple sidas ĉe la tablo kaj flustras al unu la alia kaj diras: mi pensas, ke ŝia edzo freneziĝis. Sed vere ne gravas, ĉar mi vere ne ĝenas min. Mi ne scias, kion mi volas diri tiam. Mi fakte volas uzi kelkajn tri vortojn, sed poste mi decidis, ke mi ne volas fari tion, ĉar ĉi tiu kanalo estas pogo-kanalo. Ĝi estas por infanoj, ĉu ne? Do nun, mi volas prezenti al vi la ĉinajn kulturaĵojn. Do jen la nua ĉina kulturaĵo, ĝi estas bambua litkovrilo. Kaj mi diris tion kvazaŭ ĝi estas la plej impona afero en la tuta mondo, sed vere ĝi ne estas. Sed antaŭ ol mi renkontis mian edzinon, mi neniam antaŭe vidis bambuan litkovrilon. Kaj fakte, ne fakte, kiam mi ĵus diris tion. Sed ĝi havas tion nomon pro tio, ke vi kompreneble kovras vian liton per ĝi. Kaj la celo de ĝi estas malvarmigi vian haŭton dum la nokto. Ĉar kiam estas ege malvarme, kompreneble vi ne volas dormi sur la lito, ĉar vi simple ŝvitas multe. Kaj la celo de ĉi tio simple estas por provizi vian haŭton per aero. Kaj mi ne scias, kiel ĝi funkcias. Eble ĝi simple faciligas la aerumadon de via haŭto. Mi ne scias, ĉu tio eĉ estas vorto, sed vere ne gravas. Kaj jes, ĝi estas la unua. Mi ne scias, kion ĉi tiu ĉina signo diras, sed eble iu en la kanalo povas diri al mi. Verŝajne ĝi simple estas la ŝablono de la entrepreno, kiu kreis ĉi tiun bambuan litkovrilon de morto. Kaj nun la duan, kaj ĉi tio verŝajne al vi simple aspektas kvazaŭ ĝi estas nupta albumo, ĉu ne? Sed fakte ĝi estas antaŭnupta albumo. Do kio estas tio? Ĝi estas mirinda, ĉu ne? Ne, en la ĉina kulturo ili kutime fotas sin antaŭ la nupto mem. Do ekzemple unu semajno antaŭ la nupto mi kaj mia edzino vestis min per ĉi tiu kompleto kaj mia edzino per la robo, kaj ni vojaĝis ĉirkaŭ Sidnejo kaj ni faris multege da fotoj, kaj ĉiuj el la ĉinoj ĉi tie faras tion. Ĝi tute ne ekzistas en la aŭstralia kulturo. Kaj la celo estas por krei ĉi tiun albumon. Mi prezentos ĝin al vi poste. Kaj tiam, dum la vera nupto mem, pardonu min, vi povas meti ĉi tiun albumon je la enirejo, kaj partoprenantoj en via nupto povas simple trarigardi ĝin kaj diri: oh, li estas tiel bela, oh, ŝi estas tiel linda, kiel la fek ŝi estas kun li, ŝi devas esti kun mi, kial Dio? Sed ne, ili povas simple trarigardi ĝin, kaj tiam kompreneble dum la nupto estas pli da fotado, pli da filmado, pli da dancado. Kaj nun mi volas danci, danci, danci kun Ivo Dia, danci, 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 danci. Jes, mi ne havas pantalonon. Do nun mi volas prezenti al vi mian antaŭnuptan albumon, ĉar kompreneble vi ĉiuj volas vidi Ivo Dia en kompleton. Mi havas vin, Ivo Dia. Ne, lasu min eskapi. Ni estas birdoj, ni estas la plej belaj birdoj iam ajn. Mi atakas vin, mi estas velociraptoro. Ne, mi ne scias, kio okazas tie. Fakte, dum tiu tago, mi ŝvitegis, ĉar estis ege varme, kaj mi devis porti ĉi tiun fekan kompleton. Ĝi vere ne estas kompleto, ĝi simple estas kostumo. Kaj mi devis porti ĝin, kaj mi eĉ ne elektis ĝin. Mia edzino elektis ĝin por mi. Do mi simple venis dum la tago kaj diris: nu, kion mi devas fari? Kaj ŝi kaj ŝiaj amikinoj estis tie, kaj ili diris: vi devas porti ĉi tion kaj fari tion. Kaj mi simple diris: bone,
piezas da mangiajo mi malsatas. Kaj jen dum la nokto ni faris multe da fotadon ĉirkaŭ Sidnejo. Tie estas la operadomo de Sidnejo. Mi kun mia edzino, ŝi simple diras: "Tenu min kaj aspektu kvazaŭ vi amas min." Kaj mi diras: "Jes, mestro." Kaj kio alia? Jes, mi memoras ĉi tiun lokon. Kaj estas iom amuza, ĉar en Sidnejo nur estas kelkaj vere belaj lokoj, kaj en ĉiuj el albumoj de miaj amikinoj, amikinoj, mi diras tion kvazaŭ mi nur havas amikinojn, sed en la albumoj de ĉiuj el niaj amikoj, ili ĉiuj uzas la samajn lokojn. Do estas amuza, ĉar vi povas meti mian albumon tie, kaj ilian tien, kaj tio plu, kaj vi preskaŭ povas tradigadi ĉiujn samtempe kaj rigardi la samajn lokojn, sed la homoj simple ŝanĝiĝas. Kompreneble en ĉi tiu estas pli bela homo, sed jes, jen ĉio. Kaj ili enmetis tion, ne vere, tio vere ne okazis por tiuj, kiuj verŝajne volas demandi min. Jes, ŝi vere kisis min, sed ŝi ne ĝuis la sperton. Kaj jen hazardo de hundo. Fakte dum la fotado estis hundo tie kun ties estro, mi supozas, estro. Posedanto. La hundo havas estron. Estro, kion mi devas fari hodiaŭ por la laboro? Ĉu vi volas, ke mi feku sur la maton? Yes, estis hazardo hundo, kaj mi simple diris: "Ĉu mi povas lui vian hundon dum kelkaj momentoj?" Kaj li diris: "Bone." Do ni fotis nin kun hazardo hundo, kaj ĝi simple sidis ĉi tie kaj diris: "Kial la fek mi estas ĉi tie, kaj kie estas la manĝaĵo? Vi mensogis al mi!" Do jes, jen tio. Estas granda preĝejo, denove preĝejo. Mi ne scias kion mi faras tie. Mi edzino simple kriis al mi: "Faru ĉi tion, faru koran formon." Kaj mi diris: "Jes, mi faros ĝin, mestro de la universo." Kaj pli da fotado. Mi klopodas kisi ŝin. Denove, kaj ŝi simple diris: "Ne faru ĝin reale, simple estas por foto." Denove. Kaj ĉi tie mi staris tie kaj mi diris: "Hej, knanjo, ĉu vi volas iri al mia domo? Mi povas marŝi sur la plaĝo enmane." Kaj ŝi diris: "Kiel la fek estas la numero por la policoj?" Kaj jes, estas tio. Mi fakte tre ŝatas ĉi tiun robon. Mi ne scias kial, sed mi ŝatas ruĝajn robojn. Mi ŝatas la tradiciajn robojn de la ĉinoj. Mi vere ne ŝatas la aŭstraliajn. Sed jen ĉio. Do, se vi ŝatis ĉi tiun filmeton, ŝatu ĝin, diskonigu ĝin, abonu mian kanalon se vi ankoraŭ ne abonis. Mi volas morti. Oh, fek, mi ŝvitas tiom multe. Kaj abonu mian kanalon se vi ankoraŭ ne abonis. Kaj mi vidos vin ĉiujn en la venonta filmo. Kaj se vi ne estos tie, mi trovos vin, kaj mi mortigos vin, kaj mi faros albumon pri via kadavro en diversaj formoj sur la tero.